Aqyuif aqnyir deuq bae dawqshawq puq ma lor-e. Iqnan khawfni tiqnan par aqyuif aqnyir deuq nae ya ngaeqshawq yamawr dzoer lar mya lor. Nymr yamq lafkhoer nar Christmas yamq bae noeqkeuv-aer yamq pyeuf mae lor-e. Aqyuif aqnyir deuq jir ni yawqha navluf Christmas yamq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer, yawmuiq jawrshar dov nuisar of-eu jeq zaluf zaluf laer aernaeq mawf mya lor-e. Yawqha-euq mawrdo lafkhoer maqaer, yawqha yawsanr jir lafkhoer, yawqha-euq paeqhaq lafkhoer khawfni, yawqha navluf khoertav guiqlanq zaluf lor-e. Aqcawq ghawqmya sharnoeq-eu nar Christmas nar, aqcawq pala-euq zanr-a laer, pala tsawrhaq maqngeur maqjanr-a laer heulof-aer noeq mae lor-e. Aqjeq baqda mirnae aqduimaf taq-aer tsawrhaq maqngeur nar kaya laf, heulof-aer deuq jir ni aqcawq tsawrjeuq khoer janr-a laer, aqcawq tsawrjeuq bawq-iq heu yurlaf-anr nae janr-a laer tov noeq mae. Aerkhawfni aqdir mar mar-aer nar, Christmas heu nar, yawqha navluf nae tafler-eu, yawqha navluf-anr gardanr coeq-eu, yawqha navluf laqkhaq caer paq ghae-eu jeq pyeuf mae lor-e. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae kakhof-eu laer daefle-euq baqda mirnae aer ma. Teumirnae Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer gar mae boftaq mae lor. Miqyaer mirtsaqzaq-anr bae gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawfni bifnaeq le-euq mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqya cawv-aer uqtaf, mqmaq maqbyav-aer zir zaqdaef mae laer boftaq mae lor-e. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor. Tiq ghaq tirghaq ja sawr-eu, tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf par ghae-a jov-aer nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf lar ma. Aqduimaf jan nar aer ma siqnya-eu nar, mirtsaq heu siq nar bae-euq tsawrhaq tiq ghaq jawr mae laer aqduimaf siqnya-eu mae. Aqyawf yawf dovlar-euq maqngeur-a lor-e. Aqyawf yawf sarsuq ni jav gar mirtsaq tanqkhawr heu dovlar nya maqngeur. Yawjeq majeq ja ngae, โทรศัพท์ heu aqsurghaq nae janr-aq laer aernar lor-e, aqsurghaq nae janr-aq laer aernar, tiq ghaq nae janr maqngeur ya laer, aqyawf yawf tov dov-ar mae aernar, aqduimaf jir ni maqhageuf coer-a maqjan-a lor-e. Sarsuq ni โทรศัพท์ tov dovlar nya mae laer janr-eu tsawrhaq jawr mae. Teugar keuka lavsav-awr nae bidov lar-eu tsawrhaq jawr mae. Heulof durni, iqnan mirtsaq aqduimaf jawrluf heusiq maqngeur nar nuima bala heu dawqtawvluf, khoergar bae-euq tsawrhaq tiq ghaq jawr mae. Khoergar bae khoerghaq nar aqsurghaq nga laer nar, Miqyaer mae lor-e. Miqyaer pyeuf mae. Nar tiq ghaq lawr navpar narhaq mae, Miqyaer aqsurghaq laer, Miqyaer aqgeu deuq nae oe-a, Miqyaer aqsurghaq nae bae-a laer, Miqyaer-aq aqyawf aqyawf pyeuf-awr nae, aqyawf-anr bae tiq ghaq maqbae-a lor-e. Aqyawf-anr bae bae-euq tsawrhaq par jawr lawnmr-aq, aqyawf khawf Miqyaer maqngeur, aqyawf-anr bae khoerghaq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-aq, sanqpaq khoertav sanqpaq, aqduimaf nae maqnoeq keuv shoer-eu, baoq huiq-eu Miqyaer pyeufluf mae lor-e. Teumirnae Jarlif lafkhoer boftaq, Miqyaer mirtsaq heu bae ngae lor, aqyawf kof nan bae-a lor-e. Mirtsaq tanqkhawr bae, nuima bala ircuf, uqjeuq jaqlaer jeqya maqaer, nar tsawrhaqzaq nar arsaq saq-aer nae kof nan tiqnan bae-eu mae. Heu dawqtawvluf Miqyaer nae bae-awr, bae ghaq jir ngae tiqjawr tsawrhaqzaq-anr bae bi bosav-eu, bi lavsav-eu, bi hawsav-eu gharduq tsawrhaqzaq-anr bae aqkawq bifnaeq-euq mae lor-e. Aqdamq-anr nae Erwa-anr bae. Aerkhawf ni tsawrhaqzaq Miqyaer nae aerdawq maqnarhaq ni, Miqyaer nae taqjanr, Miqyaer nae taqdzaq laer aer-eu khoer dzaq-eu baqda, iqbax mr-eu baqda mirnae, shir-eu jeq, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-awr nae, yawqha yawqha maqcawba nyani heulof-aer pyeuf-ir mae lor-e. Teumirnae, aerkhawf ni lawr, Miqyaer teu mirtsaq heusiq-anr gaq-eu lawr, mirtsaq heusiq-anr gaq-eu hawr nae, mirtsaq heusiq-eu jawrluf-eu tsawrhaq-anr bae gaq-eu nga lor-e. Miqyaer nae gaq dzaeq dzaeq-eu nar, aqduimaf tsawrhaqzaq pyeuf mae lawr. Aqjeq mirnae aernar, heugar baetaq jeqzaq heu maqaer, kharngeur sanqlanq dar deuq maqaer, arbawr maqaer, sanqkhav maqaer, gawqjawq maqaer, Miqyaer heugar tsawrhaqzaq bae-awr nae heudeuq-anr bae bi bosav-eu baqda mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr bae gaqdui dui-awr, tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaqdui dui-awr, aqduimaf-anr bae zaq laer sawr naeqlaf mae lor-e. Aqduimaf-anr bae maqbi cawv-ir mawf-eu, aqduimaf-anr maqbi shir mawf-eu, aqduimaf-anr siqbuir lanma maqbi ir mawf-eu baqda mirnae, aqyawf garma tiq kanr pandanr naeq-eu mae. Dzeurlar ngae tsawrhaqzaq heu iqbax mrlaeq-euq taf nar, aqjox yajanr nga aernar, yalawr yashaer mae lor-e. Aqkaqyaq jir ni nawr tiqjeq-awr nar mrlaeq, maqngeur nar nawr tiqjeq-awr nar, aqpoeq aqpiq-anr bae lawr-eu jeq lawr-eu nar lor-e. Zanrsanrkhof tiqjeq-awr nar janr nar jir ni jeqzaq yasaef-eu mae. Khoer-aq yalawr yashaer-eu gharduq. Nar khoer nae baqcir yawoer lafkhoer Sanqpaq Yeqsur maqoe ka-euq khoer jeqhu jir ni, tsawrhaqzaq iqbax mr-eu taf nar, jeqzaq saef saef-aer yawqha iqbax yawqha ya tsiqshawr mae lor-e, pirma jawrgar le le. Aerkhawf ni tsawrhaqzaq yawqha yawqha maqcawba nya. Heulof tsiqshawr-eu baqda mirnae tiqjawr-iq maqshawr lar nya. Armyav pov mrlaeq nar armyav pov ya tsiqshawr. Nar Jarlif lafkhoer boftaq, tsawrhaqzaq iqbax maqmr tiq ghaq maqjawr nga jeq. Khardaef le-euq tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax ur-awr nae iqbax mr-eu tsawrhaq pyeuf-eu. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer haw-awr nae aqduimaf tsawrhaqzaq heu-aq yawqha yawqha ghoe nae Maqngeur nar zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr nae, lawrshaer-eu jeq-anr ghoe nae, maqbuq-ir nya lof-aq laer noeq-eu baqda mirnae, aqyawf Zaqmar Yeqsur aqdui ha gharduq bifnaeq le mae. Zaqmar Yeqsur aqdui ha-anr poeqdui dui-eu lafsawq, Christmas laer aer-eu heu, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq baqda mirnae, aqduimaf jir ni Christmas bawq-aer Christmas bae noeqkeuv noeqkeuv-aer guiqlanq sharluf-eu jeq pyeuf ma lor-e. Muiqdui dui-eu, poeqdui dui-eu, aqyawf-euq Zaqmar Sanqpaq Yeqsur mqtav nae Miqyaer nae bifnaeq le-awr, Maqli uqma lafkhoer tsaev-ir nae aqdui ha gharduq bidaef le-euq mae. Aqdui ha iqbax bi piqdzae-eu gharduq, aqdui ha iqbax-anr bishir dan gharduq, aqyawf lawr-eu keuka muiqdui dui-eu byandui dui-eu, tiqpov lawr nar tiqjawr-iq maqpar lawr-eu, tiqpov lawr nar mqmaq maqbyav zarzir maqpar lawr ni, aqgeu-aq maqkaq Sanqpaq Yeqsur nae lawr-eu jeq-anr, Sanqpaq Yeqsur nae shir-eu jeq-anr, Sanqpaq Yeqsur nae yoerle-euq shiq-anr ghoe-eu taf nar, aqduimaf jir ni yaqkhaer yaqgar maqpar yadaq, yarkhaq dar gar maqpar yadaq, shir-eu jeq maqpar yadaq, aqduimaf mq khoertav mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer nae yajawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq garma pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui ha-awr nae Miqyaer bitsaq bidzoer ler-eu ghanrcae tsawrkaq pyeuf-eu mae. Teumirnae heu-aq muiqdui dui-eu lafsawq, iqnan aqduimaf laqkhaq caer paq-aer, Christmas yamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv-awr laqkhaq caer paq-aer, nuisar of-eu jeq za paq-aer, aqcawq-anr khawf ni tsafgaq paq-aer ghae-eu jeq garkawv pyeuf mae laer, aqyuif aqnyir deuq-anr bae aernaeq mawf mya lor-e. Teumirnae nawr aqgeu-aq maqkaq Sanqpaq Yeqsur maqsiq nyani maqhageuf ni jawr-eu taf nar, nawr aryamq uicuiv ymq nae Sanqpaq Yeqsur ghaq aqsur ghaq nga laer nawr tiqpov cawtser-awr sher. Nawr dzeurlar ngae maqsar noeq ni maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur hawdzeur-euq hawteq hawteq jawr-eu nar khawf, iqnan nawr aryamq tiqpov ymq nae Jarlif-anr haw-awr Jarlif gui-awr nae, aqjox ghae-eu Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq nga, aqsur ghaq nga. Aqjeq mirnae Christmas yamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr bae laqkhaq caer caer heulof-aer bawq ya janr naeq nga. Aqduimaf tiqpov aryamq yur-awr nae cawtser haw. Nawr cawtser-awr nawr siqnya-awr nawr hageuf taf nar, nawq-eu daefzir lafkhoer nae muiqdui dui-eu lafsawq, poeqdui dui-eu lafsawq, nawq-eu tiqzir zirlan nawq nae maqmawr haw-eu jeq nawr za taef lor-e. Iqnan Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq za dzeur-eu mae. Mirtsaq khoertav daef ngae tiqhaeq larhaeq taef shaq-eu zanq jeq yatanq pu-eu khawf ni, nyiq sawr paeq Sanqpaq Yeqsur aer-aq aqduimaf nuisar of-eu jeq za mae. Hawr nae nyiq sawr paeq mq khoertav Miqyaer nae mqmaq maqbyav zarzir yajawr mae laer aer-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf noeqtmq jeq, aqduimaf nuisar of-eu jeq, aqduimaf kakhof-eu jeq zataq ma. Jarlif lafkhoer boftaq-a sar, Sanqpaq Yeqsur-anr har hageuf-eu tsawrhaq nar, maqya cawv-ir-a jeq lor-e. Maqpar bi cawv-ir ni, Sanqpaq Yeqsur nae hageuf naeq-eu, Sanqpaq Yeqsur nae cawba naeq-eu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lawrdzmr pyeuf naeq-eu baqda mirnae, aqduimaf nar paq ghae jeq, aqduimaf shir paq ghae jeq, aqduimaf lafkhoer maqkeuvle ni, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae cawba naeqlaf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq nar, kakhof-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir muiqdui dui-eu lafsawq khoer zanya-eu mae lor-e. Teumirnae Christmas yamq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae aernaeq mawf-awr nae, iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq jir ni, Christmas yamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq aqsur ghaq arnavni muiq-a, nawq-eu gharduq gardanr arnavni coeq-a laer, aqduimaf aqcawq-anr bae tsafgaq naeq-awq, aqcawq-anr bae ngaeqnaeq-awq. Aqyawf Miqyaer jawrgar, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar Miqyaer jawrgar ghoflar nyani, aqduimaf lof-aer kakhof-eu jeq zanya ni. Hawr nae tiqghaq lawr nav maqhageuf ni jawr-eu taf nar, heu aryamq heu yamq lafkhoer jir ni yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr, nawr muiqdui dui aryamq lafkhoer nawr hageuf-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer aernaeq mawf mir-a lor-e. Teumirnae Christmas yamq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, nawmaf khoertav harya gaq-eu harya narhaq-eu ghaq khoertav zaluf laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae aernaeq mawf mir-a lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav lawr guiqlanq ma.